Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuata angallatimi attartortinnerani nipisattassiissutinik qaffaaqataaneranut atatillugu suliamut attuumassuteqarpallaarsinnaanermut nammineerluni apeqqummik eqqumaffiginnissimannginnera kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa. Kim Kielsenip angallatinik kammalaatiminut nipisanniartumut atukkiuttareerlugu Naalakkersuisut siulittaasuattut nipisattassiissutinik maajimi qaffaaqataavoq. Naalakkersuisut siulittaasuata suliami matumani suliamut attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqummik eqqumaffiginnissimannginnera ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa. Tamannalu Inatsisartunut immikkut maluginiaqqullugu. Suliami tassanerpiaq. Naalakkersuisut siulittaasuat nipisattassiissutinik qaffaaqataanermini suliamut attuumassuteqarpallaarsimanerluni eqqartuussissuserisunut nammineerluni misissuititsivoq. Misissuisullu taakku naliliinerat kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit naammaginartinneqanngillat. Kammeradvokatimuna suna suliassarisimagaa, qanoruna suliakkerneqarsimasoq, sooruna taamatut inerniliussamik suliaqartoq, sooruna ilai paasissutissat pissarsiarineqarsimanngitsut aallaavigalugit taamatut ingerlatsisoqarsimasoq. Kukkunersiuinermummi ataatsimiititaliap pisussaaffigaa Naalakkersuisut inatsisitigut killissarititaasut iluanni eqqortumik ingerlatsinersut nakkutigissallugu aammalu Naalakkersuisut ileqqorissaarnermut tunngatillugu killigititat iluanni ingerlatsinersut nakkutigissallugu. Taakku naammassineqarsimanersut naliliissagaangamik nalileeriaatsit uku atortarpaat. Kim Kielsenimullu suliaq tunngassuteqartoq nalileeriaatsimi uani sakkortunerpaamik uparuarneqarpoq. Inatsisartuniillu immikkut maluginiarneqassasoq naliliillutik. Paasissutissat pingaarutillit naliliiniarnermi pisariaqartinneqartut pissarsiarisimannginnerit aamma ilaatigut peqqutigalugit sakkortuumik isornartorsiorparput. Kukkunersiuinermullu ataatsimiititaliamit paasissutissanik amigartoqarneranik naliliinerat illuatungiliuttunit isumaqatigineqarpoq. Ersersinneqartoq tassaavoq Naalakkersuisut siulittaasuat aalajangiinermi peqataasimasussaanngikkaluartoq. Taassumalu aappaattut aamma Naalakkersuisut Inatsisartuni paasissutissanik tunniussinaveersaarsimanerat aamma kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap naqissusermagu. Taamaattumik Kim Kielsenip angallatinik kammalaatiminut nipisanniartumut atukkiuteriarlugu nammineerluni Naalakkersuisut siulittaasuattut nipisattassanik qaffaaqataasimanera kinguneqartinneqartariaqaraluartoq Múte Bourup Egede isumaqarpoq. Taamatut ingerlatsisoqarsinnaanngilaq, killiliisoqartariaqarpoq. Arsaq massakkut naalakkersuisooqatigiinniilerpoq. Kim Kielsen angallatini kammalaatiminut attartorteqqammerlugu nipisattassiissutinik qaffaaqataanera pillugu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap naliliinini ataasinngormat saqqummiuppaa. Tassanilu Kim Kielsen sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata tusaatissatut tigullugu KNR-imut allappoq. Ataatsimiippugut. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sakkortuumik isornartorsiuineranut Naalakkersuisut siulittaasuanik qisuariaateqartitsiniarneq ataasinngormalli iluatsissimanngilaq. Kielsenili allakkatigut akissuteqarluni maanna qisuariaateqarpoq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap nassuiaataa ataatsimiititaliap nassuiaataani isornartorsiutit ilanngullugit tusaatissatut tiguakka. Kim Kielsenip angallatini kammalaatiminut nipisanniartumut attartortereerlugu nipisattassanik Naalakkersuisut allat peqatigalugit qaffaaqataavoq. Qaffaaqataaneranullu attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqummik eqqumaffiginnissimannginnera ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa, tamannalu Inatsisartunut immikkut maluginiaqqullugu. Naalakkersuisut siulittaasuata suliami matumani suliamut attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqummik eqqumaffiginnissimannginnera ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa. Tamannalu Inatsisartunut immikkut maluginiaqqullugu. Nipisattassiissutinilli qaffaaqataanissamut attuumassuteqarpallaanngitsutut imminut nalilerluni akissummini allappoq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap nassuiaataani allassimasutut Naalakkersuisut siulittaasuata attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqummut eqqumaffiginnissimalluni erseqqissarumavaa. Tassami Naalakkersuisut suliamik oqaluuserinninnerannut alatillugu Naalakkersuisut siulittaasuata attuumassuteqarpallaarnani nalilermagu. Tamanna Naalakkersuisut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut juulip ulluisa 31-anni akissutaanni eqqartorneqarpoq. Ja, ila taamaalisinnaagaluarpoq kisianni. Tamannali Naalakkersuisunut ilaasortanut allanut nalunaarutiginngilaa, tamannalu ajuusaarutigalugu nalunaarpoq. Naalakkersuisulli attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqutinik eqqumaffiginninnissaat kajumissaarutigaa. Naalakkersuisut siulittaasuata suli inassutigaa Naalakkersuisunut ilaasortaasut Naalakkersuisoqarfinnilu sulisut attuumassuteqarpallaarsinnaanermut alatillugu ajornartorsiuteqartoqarsinnaanermut eqqumaffiginninnissaat ilaasortallu attuumassuteqarpallaartoqanngikkaluaruniluunniit nalunaaruteqartussaatitaanerat eqqumaffigineqassasoq. Naalakkersuisut siulittaasuat KNR-imiit apersorniaraluarparput, ullunili makkunani Nuummiinngimmat apersorneqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisoqarfiata allattoqarfianit nalunaarput. Paamiuni inissiaq una quleriiusoq septembarip aallaqqaataani ullaassakkut qanoq ikuallalersimanersoq paasiniarlugu misissuinerit naammassineqangajalersut ataasinngormat oqaluttuaraarput. Politiit ajortumeerisoqarsimanngitsoq naliliipput. Siniffimmi pujortartoqarsimasinnaasoq imaluunniit naneruummik ikumasoqarnera pissutaasimasinnaasut pasitsaaneqarpoq. Paamiuni inissiaq una marlunnik quleriiusoq ataasinngornerup marlunngornerullu unnuaani ikuallammat pinerliisoqarsimanngitsoq politiit naliliipput. Uani maannamut takussutissaqanngilaq pinerliisoqarsimanngilluinnarlugu. Ikuallanneq qanoq aallartissimasinnaanersoq pillugu politiit apersuinerat, ikuallannerlu qanoq aallartissimanersoq pillugu paasiniaasartut Danmarkimeersut paasiniaanerat ingerlalluarsimavoq. Maannakkuugallartoq ukua ikuallattoqarsimatillugu misissueqqissaartartut nalunaarusiaat utaqqivarput, naluara qaqugu takkutissanersoq, kisianni maannakkuugallartoq takutippaa periarfissat marluusut ikuallannerup aallartissimaneranut tunngatillugu. Siniffimmi pujortartoqarsimasinnaasoq imaluunniit naneruut ikuallatsitsimasinnaasoq politiit ilimagaat. Periarfissaq siulleq tassa siniffimmi pujortartoqarsimatillugu ikuallalertoqarsimasinnaanera takussutissaavoq. Aappaattut aamma naneruut fjernsyni eqqaaniittut aamma aallartissutaasinnaasimasinnaavoq. Kisianni ikuallassimanermut aallarniutaa suli 100 procentimik aalajangerneqarsinnaanngitsoq, kisianni tassa taakku periarfissat marluupput. Ikuallannerup aallartinnerani inuit 20-t missaanniittut inissiami tassaniisimammata politiit apersugassaataqisimanngillat. Qujanartumik ukua najuussimasut nassuiaalluarput politiinut apersuinitsinni. Ikiorluarpaatigut ilai aamma filmiliorsimagamik taakkualu filmiliat aamma tigusimavagut, paasiniaanermi atorluarpagut, ikiorluarpaatigut qujanartumik aamma qujaffissaaq. Suliarli qaqugu naammassineqassanersoq politiit massakkut akisinnaanngikkallarpaat. Imaassinnaavoq apersueqqittoqarsinnaasoq, uani pingaaruteqarpoq aamma ikuallattoqarsimatillugu misissueqqissaartartut nalunaarusiaat qanoq innersuussissanersoq taanna utaqqilaarparput aamma. Uani pinngortitami qaarsuinnaaqisumi Killavaat Alannguani Tanbreez aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiulernissaa marlunngormat atsioqatigiissutigineqarpoq. Aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen, Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaa Simon Simonsen, taavalu Tanbreezip siulersuisuni siulittaasoq, Tanbreezip siulersuisuni siulittaasuat Polette Maqe Nielsen atsioqatigiimmata ukiuni marlunni piareersartoqareerpat aatsitassarsiortoqarsinnaalissaaq. Aatsitassarsiorfigineqartussaq Killavaat Alannguat qulimiguulimmik sanioqqullugu ima isikkoqarpoq. Qaqqaq qaarsuinnaavoq, atsioqatigiittullu isumalluaqaat. Siullermik tikilluangaaritsi Kommune Kujallermi siunissami isumalluarfiginngaakkatsinnik nunamut, tassami Naalakkersuisut oqarnerattut ukiorpassuarni, ila ukiorpassuarni ilungersuutigalugu anguniarsimasarput maani Kujataani aatsitassarsiorfimmi peqalernissarput ingerlasumik ukiuni arlalissuarni ingerlasinnaasumik. Isumalluarpugut, isumalluaqaagut, periarfissatsialaagut nunatsinnut, kisianni pingaarneq immaqa Kommune Kujallermut ukiorpassuarni ineriartornissaminnut ujartuilluni ulapinnikoq. Tanbreezip pisortaa Greg Barnes coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni ullumikkut peqataasinnaanngimmat Tanbreezip siulersuisuini siulittaasoq Pulatta Maqi Nielsen aamma oqaaseqarpoq. Siden Tanbreez fik efterforskningslicens i 2001, Tanbreez misissueqqissaarnissamut akuersissummik 2001-imi tunineqarmalli aatsitassanut naalakkersuisuusarsimasut amerlapput. Suliniarluni ulapputtoqarsimavoq nalunaarusiallu ikiisassaanngitsut suliarineqarnikuullutik, sunalu tamaat inissinniarlugu aningaasarpassuit atorneqarnikuupput. Aningaasarpassuilli atorneqarsimanerat qatanngiinnartitsinerunngitsoq Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaa aatsitassanullu naalakkersuisoq isumaqarput. Qularinnginnatsigit nunat Kujataani inuussutissarsiornikkut annertuumik alloriarnermik kinguneqarumaassasoq. Innuttaasut piareersimagunik, kommuni piareersimagunik una projekti iluatseriarpat annertoorujorujussuarmik tunniussisinnaavoq. Aatsitassarsiornerulli aallartinnginnerani killavaat alannguata ataani kanani kangerlummi umiarsualiviliortoqassaaq ujaqqanillu sequtserivilertoqassalluni. Ukiullu marluk taakkua sanaartorneqarnissaat pilersaarutaavoq. Neriuppugut iluatsilluarumaartoq, utaqqimaarparput aamma maannakkut aatsitassarsiorfimmi tassa mineplan taama taaneqartartoq ilaat ilanngullugit naammassineqarnissaat. Qujanarsuaq aamma naalakkersuisooqatinnut qujatikkumaarparput Kommune Kujallermi. Killavaat alannguani Tanbreezip aatsitassarsiulernissaannut atsioqatigiissutigineqartoq ukiuni 30-ni atuuttussaavoq sivitsorneqarsinnaallunilu. Killavaat alannguani Tanbreezip aatsitassarsiulernissaanut akuerineqarnerata atsioqatigiissutigineqarnerata saniatigut inuiaqatigiinnut sunniutaasussat aamma atsioqatigiissutigineqarput. Aatsitassarsiornerup piareersarneqarnerani aatsitassarsiornermilu sapinngisamik nunaqavissunik sulisoqarnissaq atsioqatigiinnikkut qulakkeerniarneqarpoq. Killavaat alannguani aatsitassarsiornerup aallartinneqarnissaa qulakkeerniarlugu isumaqatigiissutit atsioqatigiissutigineqartut arlaqarput. Tassa siullermik atsiorparput, piiaanissamut akuersissut atsiorneqarpoq. Arlaleriarluni atsiortoqarmat aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmiit Kommune Kujallermilu atorfilittat malinnaalluaqqissaarput. Taava atsiorneqarpoq aamma EPA, tassa kommunilu ingerlatseqatigiiffillu naalakkersuisullu akornanni isumaqatigiissut aatsitassarsiorfik pillugu. Tanbreez nunaminertarujussuarmi uani aatsitassarsiornissamut piareersalerpat aatsitassarsiulerpallu sulisut amerlanerpaat nunaqavissuusasut atsioqatigiissutigineqarpoq. Umiarsualiviortoqarlunilu ujaqqanik sequtserivilertoqarnerani sulisut 120 akornanni nunaqavissut 80-iussasut atsioqatigiissutigineqarpoq. Pilluarta. Aatsitassarsiornerlu aallartippat sulisut 100 akornanni nunaqavissut 80-iussasut aamma atsioqatigiissutigineqarluni. Una maannakkut atsiugarput periarfissanik annertuunik ammaassivoq. Periarfissaq soorunami taakku tiguneqassapput, atorluarneqassapput, kisianni tassa sinaakkutit maani inissipput. Aatsitassarsiornerli ingerlallualerpat suleqataasut suli amerlanerusinnaasut Tanbreezip siulersuisuini siulittaasup naatsorsuutigaa. Efterhånden som det udvikler sig, forventer vi selvfølgelig, at der kommer flere. Qanoq ingerlanissaq apeqqutaalluni sulisussat suli amerlanerit Tanbreez Miningimi sulilernissaat soorunami naatsorsuutigaarput. Aatsitassaq qallerneqartussaq qaqutigoortumik taaneqartartoq Edialit ilaatigut oqarasuaatit angallattakkat sanaartorneqarneranni atorneqartarpoq. Annertoorujussuarlu killavaat alannguani qallerneqarsinnaasoq naatsorsuutigineqarpoq. Området er omkring 4,7. Sumiiffik 4,7 milliarder tonsimik qaqutigoortumik aatsitassaqarpoq. Misissueqqissaarnerni saqqummiunneqartartuni oqaatigineqartartutut aatsitassaq annertoorujussuaq maani qaqqamiippoq. Ippassaq atsioqatigiinnikkut Tanbreezip ukiuni suli amerlaneroqisuni aatsitassarsiorsinnaanera aamma periarfissinneqarpoq. Maannakkut atsiugarput akuersissut ukiut 30 akuersissutaavoq. Taanna ukiut 30 ingerlareerpat ukiut 20 ilaqqissinnaalluni ukiut 50 katillugit. Kisianni naatsorsuutigivara aatsitassaq suli ukiuni amerlanerusuni ila peqartoq. Taamaammat periarfissarujussuuvoq. Killavaat Alannguani Ø-dialyktimik aatsitassarsiorfiginiagaq 18 kvadratkilometerinik isorartussuseqarpoq. Ilulissani Nuummilu mittarfissualiornerit Qaqortumilu mittarfiliortitsinissap kinguarneri qitiutillugit aningaasatigut qanoq kinguneqarnissaa pillugu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap sanaartornermut ataatsimiititaliap peqataaffigisaanik attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisumut ammasumik pingasunngormat siunersiuipput. Apeqqutini 14-iusuni ataaseq minillugu aningaasatigut kingunissai pillugit apeqquteqaataapput. Naalakkersuisumiillu erseqqissumik akineqanngillat. Tamanna ataatsimiititaliami ilaasortat naammaginartinngilaat. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornissani aamma Qaqortumi mittarfiliornissap kinguaattoorneri aamma coronamik ajornartoornerup kingunerisaanik aningaasaliiffigineqarneri attatiinnarneqassanersut Inatsisartuni ilaasortanit nalornissutigineqarpoq. Taamaammat angallannermut naalakkersuisup aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap apeqquteqaatai 14-it akunneq ataaseq sinnerlugu qamani ataatsimiittarfimmi tamanut ammasumik akiortorpai. Aningaasaqarnikkut kingunerisassat suli. Aningaasaqarnermut akileraartarnermut aamma sanaartornermut ataatsimiititaliamit akissuteqaatinut qisuariaatit assigiinngillat. Naammaginanngitsutut nalilertariaqarpakka. Naammageqqissaanngilakka. Akissutigineqartut naammagivakka. Aningaasallu atorneqartut atorneqartussallu ammasumik saqqummiunneqannginneri Naalakkersuisup ima nassuiaateqarfigaa. Neqeroortitsineq Qaqortumut tunngatillugu nutaamik ingerlanneqartussaammat. Apeqqutinimi ataaseq minillugu mittarfissualiornerni aningaasaqarnermut tunngasuupput. Ataaserluunniit erseqqissumik akineqanngitsoq illuatungiliuttut naliliipput. Soorlu aamma Naalakkersuisut pilersaarutaat paasineqarusukkaluartut akissutigineqanngitsut illuatungiliuttut isumaqartut. Naalakkersuisut siunnerfimmik oqaaseqanngimmata Kalaallit Airportsillu massakkut killiffianik akissutinik akissuteqarlutik. Peqqissaartumik sulisinnaannginnertik narissuseqqikkamikku, tassa qallunaatut taasarpaat rettidig omhu, siumut isigereerluni, piareersarluni suleriuseqarsinnaaneq nassuerutigamik suliarisinnaanagu. Siumumiilli aningaasaqarnermut ilaasortaq saqqummiussanut naammaginnippoq. Naalakkersuisut pisussaaffeqanngillat, Inatsisartut akuerisimasaat avataatigut allanngortiterissallutik. Massakkut uani toqqissisimaneq pilersinneqartoq uaniippoq akuerisimasat tunngavia, tunngavilugu naalakkersuinik sulisoqarmat. Naalakkersuisulli aningaasat sooq toqqaannartumik saqqummiutinnginneranut imatut tunngavilersuivoq. Inuiaqatigiinni imatut ingerlatsiinnarsinnaannginnatta oqarlutalu imatut amerlatigisut aningaasat atorpagut maannamut. Taavalu ukua sinnerupput. Taava neqeroortussat ilisimalerissavaat aningaasat qanoq amerlatigisut sinneruttuunersut, taakkualu iluanni qaffasinnerusumilluunniit inisseqatartoqarsinnaanera pinaveersaarniarlugu soorunami iliuutsit taamatut iliuuserineqartarput. Aasaanerannut kinguartinneqassapput. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornermut aningaasartuutissat innuttaasunut saqqummiussinnaanagit attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup ataatsimiinnermi oqaatigaa. Kisianni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaq matoqqasumik ataatsimeeqatigilerunigit septembarip 24-ani nalunaarutigiumaarlugit. Sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasut, tassa sorsuffiusuni sakkutuujusimasut nunatsinniittut 100 sinnerpaat. Taakkulu isiginiarneqarnerunissaat ilaatigut anguniarlugu sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasunut suliniummik taallugu uku angutit Danmarkimiit nunatsinniipput. Sakkutuullu taakku sorsuffiusuni sakkortuumik misigisaqartarsimasut nunatsinni ataatsimoornerunissaat anguniarpaat. Sakkutooq nunanut allanut aallartitaasimasoq Danmarkimeersoq affarmik kalaaliulluni Nuummi peroriartornikoq Gert Sloth Berthelsen nunatsinni sakkutuunik nunanut allanut aallartitaanikuusimasunik naapitserusulluni Nuummiittoq naapipparput. Vores formål, det er at oplyse. Sakkutuut nunanut allanut aallartitaanikuusimasut Kalaallit Nunaanniittut 100 sinneqartut paasitikkusullugu anguniarparput. Det er jo faktisk den her, Pineqartut attaveqaqatigiinnerulernissaat suliniummi anguniarpaat. Fordi det har været det første gang, vi var oppe i. Soorlu Gert Sloth Berthelsen issiaqatinilu Mads Rasmussen sakkutuutut Kroatiamut 1992-imi aallartitaanikuugamik ullumikkut ataqatigiittorujussuullutik oqaatigaat. Sorsuttoqarfinnimi sakkutuutut piareersimaffigisassarpassuusinnaasarput. De skal jo være forberedt på, at de skal ud og slås. Akersuunnissaminnut piareersimasariaqarput, inuup allap aallaanissaanut allaniillu aallaatissinnaanissaminut aamma piareersimajuartariaqarlutik. Taamaattumik qamuuna piareersimaffigisassarpassuaqartarput. Sorsuttuniissimasullu ilaat sakkortuumik misigisaqarsimatillutik kingunerlutsitsisinnaasartut Gert oqaluttuarpoq. Men man kan jo også være uheldig, at Ilaat ajoraluartumik sakkortuumik misigisaqarsimatillutik kingunerlutsitsisinnaasarput, annilaanganermik assigisaanillu kinguneqartumik. Ikinnerpaajugaluarput kingunerlutsitsisut taamaakkaluartorli taama aqqusaagaqartut ukkatarineqarnerunissaannut ikiornissaannullu piareersimajuaannarusuppugut. Misigissutsikkullu sakkortuumik kingunerlutsitsisimagaanni allanik oqaloqateqarsinnaanissaq pingaaruteqartoq Gert oqarpoq. Og jeg tænker, et stort land som Grønland, Kalaallit Nunaat taama isorartutigitillugu ajornartorsiuteqalissagaluaraanni nalunagulu allanik sakkutuutut nunanut allanut aallartitaasimasunik maaniittoqartoq taava oqaloqatigiissinnaassapput, taanna aamma pingaartipparput. Det er også ret vigtigt. Taamaattumik sakkutuut nunanut allanut aallartitaasimasut attaveqaqatigiinnerulersikkumallugit Veteran Cafémik taallugu ataatsimoortarniassammata. Hallo, Rasmus E. Rasmus Lohse sakkutuujusimasoq aamma suleqatigalugu pilersitsinikuupput. Man får et utroligt nært fællesskab. Sulilluni nunanut allanut aallartitaqatigisimasat qanittuararsuanngorneqartarput. Kammagiinnerullu ingerlatiinnarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik Veteran Café taama atorneqarsinnaavoq. Det er også det, vi bruger Veterancaféen til. Sakkutuutut nunanut allanut aallartitaasimasut katillugit 11 nunatsinniipput. Taakkulu pingajussaanik nunatsinniillutik. Tikeqqinnissartik suliniutigalugu suliniummullu ilaasortanik suli ujaarlerlutik Gert Sloth Berthelsenip ilanngullugu oqaatigaa. Nunamut nalusarluinnarmut angajoqqaat qimallugit qaqugulu nunagisamut uteqqinnissaq nalullugu aallarneq. Tassa uuma nukappiaqqap David Christoffersenip Danmarkimut 1954-imiit 1956-imut napparsimavimmi najugaqartitaanermini misigisamininnguit. David Christoffersenip inuunermini misiginikuusai suut piviusuunersut uppernarsarnissaat ilungersunarsimavoq. Allagaatimmi paasiniaaffiusinnaasut nunatsinniinngillat. Tamannalu pillugu Nunatta Katersugaasiviani saqqummersitsisoqarpoq. Tikipparput inuit tupinnartukulu. Takalaallu aterama. Anneraalerlunga, kamitarlunga, kalaallu aterpunga taamani. Tikikkama Sankt Josef Hospitalimi. Atsiaq piiarpaa. Qallunaatullu atsialersorlunga taamani. David Christoffersen arfineq-pingasunik ukioqarluni Danmarkimi meeqqat napparsimavissuanut apuukkami ilaatigut taama eqqaamasaqarpoq. Inuillu taamatut oqaluttuassallit ilumut piviusumik taama misigisaqarsimanersut uppernarsarnissaat ilungersunartarmat Tina Enghoff assit nipillu ilaatigut atorlugit saqqummersitsissalluni aalajangerpoq. Arkivhistorie om, Danskit allagaateqarfianni, tassa Naalagaaffeqatigiit Allagaateqarfianni toqqortaatit ilaannit oqaluttuaavoq. David Christoffersen Danmarkimiinnermini kalaallisut oqaatsini puigorpai. Kalaallit Nunaannullu angerlarsertarnermik meeraqatini ilagalugu pisullutik nunatsinnukarniarnertik ima eqqaamasaqarfigaa. Taava pisuinnaq tassa avannamut sunaaffa Sjælland avannaanut ingerlaarsimasugut nukappiaraq marluk. Aamma ikinnerit. David Christoffersen 1946-mi Papikatsimmi inuuvoq. Danmarkimullu nassiussaanermini takussutissaqalermat David toqqissiallassimaqisoq nuliata Kirstine Christoffersenip oqaatigaa. Davidimi juunimi aanaartooreernermi oqalussinnaajunnaarsimavoq. Tassa assut tanngassimaarnakulukuluuqaaq, uannaakulooqaaq pisimasoq ilumut eqqortumik maannakkut aallakaatinneqalermat. Qujanaqaaq. Kalaallit 20-t missaanniittut oqaluttuarisaanertik pillugu ujartuillutik Nunatta Allagaateqarfianut ukiumut saaffiginnittarput. Allagaatillu nunatsinniinngikkaangata paasissutissanik ujaarlerneq ilungersunartarpoq. I arkiver uden for landet. Allagaatit nunatta avataaniittut pissarsiariuminaapput. Takorloorsinnaavara utoqqaalluni paasiniarusukkaluarluni qanoq ilungersunartigissanersoq. Imaassimavoq. David inunngorami niuata illuanaaneruvoq meeraanerminilu tusialluni pisuttarluni. Tamannalu pissutaalluni aalajangersimasumik nappaateqarsoralugu Danmarkimut 1954-imi nassiussaavoq. 1950 naajartornerani Kalundborgimiillunga oqarfigitippunga David Kalaallit Nunaannut pilerput. Tassanngaannaq upernaakkut. Davidip oqaluttuaa kalaallinit amerlasuunit ilisarineqarluarsinnaasoq saqqummersitsisut ilimagaat. Opnå ved, at David Davidip tusaaneqarnissaa taava anguneqassaaq. Oqaluttuami annikitsut annertuunngorsinnaapput. Niiffiarpoq arnaq mikisunnguukkasi nalullugulu puigorlugu kinaasoq. Sunaaffa anaanera. Tigivaanga. Tigigaminga tassa iparannavaappaanga ilisaralunga. Danmarkiminngaanniit qilaamik portusooq. Samunga Kitsissinut piniariartarfimmut illuaraaqumut pulalluni iserluni. Tupinnaq. Saqqummersitsineq Nanortallip Katersugaasiviani saqqummersinneqaqqaartussaagaluarpoq. Coronali pissutaalluni Nuummi saqqummersinneqaqqaalerluni. Nanortalimmi septembarip 25-ani saqqummersinneqassaaq David Christoffersenilu tassani peqataassalluni. Saqqummersitsineq displaytimik taaguuteqarpoq atuakkatullu saqqummerumaarluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi takuneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.